Kalau bilang né nepuk né jak begitu tuh. Patuh. Offside, offside, offside. Cacat nak bagus. Oh, cacat nak bagus. Cacat butut. Bisa? Bisa? Kan? Bisa nerang, oh, bisa. Oh, udah? Nerang. Nerang bisa, Din? Ya, né ilang jani nyén makata. Cai nerang. Nyén makata. Nyén. Nyén ranang ilang ujang. Ya, tuni muning kejaran ujang kadi terlambat mulai acara, terlambat mulai ilir-ilir. Nang buka jani nyén makata. Nyén ranang ilang. Nyén makata. Né ranang. Nyén. Iya, oke. Eh, sudah benar. Ih, patut 100, boleh pulang. Pulang, pulang. Kan kok orang di rumahnya ngamal dorong. Udah tuni, udah, udah, udah. Adéné mangkin puniki. Adéné saking semeng, Gusti Patih ampun napi rasané. Nah, yang menodia pada panjang. Adéné Gusti Patih ampun ada aci niki. Ampun Gusti Patih ada aci. Ada aci, ada aci apa, Lé? Ada aci, oh, lima maupun, lima ada aci ampun. Aci apa? Ah, wah, kita ampun. Perut kenyang. Oh, kenyang. Ya, perut dalam pun kenyang. Ngiring Gusti Patih semua-muanya kenyang. Oh, gitu. Ya. Adi bisa nih. Nah, itu tadi. Masalah itu terus terang, Bang Brak kenceng-kenceng. Adi bisa gitu kan lapar tuh wani. Refleks. Ya, apa yang memang wani, tapi ya. Lén getah deh. Susah. Ini patuh, ini selep-selep. Tadi Rabi Jimmy siap ini. Benar, benar. Nih. Tenang. Injak. Injak mandung. Iya, Haji. Makin kalian. Napi kayun Gusti? Presiden paling Gusti tentu cuma kade mangkin, ya. Jauh dibilang mantan liwat. Mantan liwat. Pidabdab picangkan palungguh Gusti tunas ingkang duaning sampun puniki kawéntenan jagat. Raga Rwa Madinah. Nah, paman, paman, pada kena jaku, udah menang, bener enggak, paman. Bawas sira dene yani. Waduh, mula ne kuat bakal bawa sana. Aja kabeh ning paman aja kadua. Pindah, pindah, pindah. Yo, pendek aja. Sing ningah. Ada ne buat lantas, pada raya ini bekas itu di raja. Di raja, nggih. Ada bawa sepeda Sang Prabu. Ada lantas ente bawa canon, bawa singgih Ida Sang Prabu, inggih sapunapi? Nira kene kayang dangkila. Wénten palungguh Gusti pada presida, dangkila inggih Ida Sang Prabu, wénten. Oh, nah, oh. Ada aja. Ini ada di dini gelah di jagat Kediri Pura. Inggih, saya waktu matur. Nira kene kayang tangkil tumuring kayangan dalem. Nah, papan kali kita, inggih, Sang Prabu, Pak Presiden, palungguh Gusti, mrika tangkil ke kayangan dalem, napi ketujuh kedentan. Mewakti, mewakti. Wah. Gawat-gawat, jadi aku main peteng-peteng ke pura. Tangkil ke pura dalem, ujang jago mewakti. Patut apa bakti niki? Bakti niki kita bener. Jelas itu. Oh, nyelakin kata kita musuh. Tapi saya patut selah kan teman dan iwang di jam mereka. Mirip ada anak tangkil gitu ya. Iya. Terus selah kan. Pang sing apa adané anak uling luar bakal tangkil peteng-peteng ke pura. Mula raga patut dadi nuwun pura. Siaga apa jaga-jaga. Nyangkra manut itu utang kayu. Nggih. Yen sekali asapunika titiang ngiring kadi pamargan dane Gusti Patih. Jrag kadi jalan yang di dadapan. Pura dalem. Jalan. Sing pang jalan. Kelihatan putrana, maring Jabapura. Sing merasa berjalan pakai semua. Ini binatang kayang dalam. Ada, ada, anu. Ada wénten asep. Sinah ada api. Yén ada asep, sinah ada api. Menggigil, sinah. Sing awak ya buat buruknya. Aja, oh. Jadi, mana becik? Selah. Yang ngiring, yang ngiring. Ada lawang. Udah ada lasan buntut. Ada lasan. Tiga ada lasan. Ada lasan, namanya ada lasan buntut. Tiga ada lasan. Ada lasan buntut. Tiga ada lasan. Lasan buntut. Main. Ada lasan. Ada lasan buntut. Ada lasan. Tiga ada lasan. Tiga lasan. Bener. Tiga lasan. Tiga, tiga. Di samping kanan. Sebelah kiri. Oh, betul, betul. Oh, lain dong, dong. Udah, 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 udah. Jojo deh, jojo. Udah, rasa kok. Oh, itu ngoyong meket ini kalian main, liwat, liwat. Apa, apa perwatannya di kumis pada wah tuh. Liwat kéné tahu apa nih? Apa? Susuk nih liwat. Apa orang tuh? Ngajak, awas. Ya, bagus. Rai bagus, itu teh. Itu bagus. Sira nek nikah bagus. Ya, tapi aduh. Weh, do, do. Oh, iki, oh, iki mula bagus iki. Bilang ke kandang céléng, ora bagus ya céléng. Tuh, apa biu? Oh, lah, iya, lo. Iki ngomong gitu. Mas, ini dia. Luk, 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 pak, pak, ini deh. Nah, udah, Bi. Hah? Udah. Itu kau sama ya, coret. Ya, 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 bocor dulu. Ini laki-laki zaman sekarang. Kayak keren. Wani di anu. Wani apa? Wani apa? Weh, dia sama dia timpuk, terus ya. Sini, kemarin. Wah, semua nenek. Semua nenek. Aduh. Apa yang kene nepuk anak lo di jalan, itu sih. Beli, beli, beli anak, anak lo. Beli apa, beli? Halus. Beli Wayan apa beli Ketut? Apa beli tengah, tengah pedagang apa beli? Beli, beli kene. Enak. Tanah kene sing sembunyi. Heran nanti kenyang saja ada dalam jam. Bilang nepuk nih ketak basah. Tuh, udah ketak beli naik. Bilang nepuk nih ketak basah. Weh. Hah? Adi gede. Ini bilang nepuk nih ketak basah. Basah. Kalau bilang ini nepuk nih jangan kita aduh. Padahal. Ikan beli. Aduh. Loh. Bilang adek-adek tuh. Tukang stand up, Bu. Oh. Tukang stand up di Jaya terkenal loh, tukang stand up, ya, lah, jauh. Ini tawa beli ini aspal. Tukang stand up. Stand up? Oh. Ada tukang senter. Ya, kemarin tukang senter. Ada, ya. Dia isi damar gitu. Apa yang damar? Oke, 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 damar, oke. Apa? Ada nggak senter? Ada nggak senter gitu? Iya, Ken. Aduh. Weh. Kita beli kelelawar, nih. Kita beli menyama ya, cang, ya, ya, cang, saya ngajak beli. Si Alin Doman. Iya. Ini kang Wang, nih. Alin Doman. Aduh, Alin Doman. Nih, pakai petik, ya, pakai main. Nih. Tadi seru, nih. Oh, lasan buntut, nih, Alin Doman. Masa ada gitu? Hah? Nggak ada gitu. Oh, mekate masih mata pasti dot kenyataan. Bang. Udah kayak orang. Ini, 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 mengku, ini, mengku. Udah mangku, deh. Cek. Mangku. Wasku. Apa? Saya ini wasku. Wah. Ah, mati wasku. Mati wasku. Nah, itu kok. Ini loh, ini kok. Iya, apa kan? Lo layanin semua. Pasti mau kita. Nak engkel, nak. Rayu, ya. Oh, ya, ribet. Weh, udah yang penting akeh rayu, oh. Main. Udah, udah, raga usah. Sing bisa undang apa. purwadané. Aduh, ada nak cenik kéto mesti bayi itu. Wala yén sing maan ulah-ulah kanggo lah sami. Abli bilang biasa maan ulah-ulah sing kanggo. Sing kanggo. Aduh. Telepon ala rayu nah ada. Hah? Apa yang nggak pesun ini? Rayu, rayu. Hai. Kita nerima. Jangan kayak gitu. Eh, lihat, lihat, lihat. Eh, lihat, lihat, lihat. Eh, lihat, lihat. Pak, eh, lihat, lihat. Pak, ini aku lihat sumpah. Bapak permen. Wéh, kas, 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 habis bulan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Halo. Kalau mesti pakai ngerayu. Gelar ngerayu. Eh, ngerayu. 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 Ini tes kok, tes mental. Eh, kok tiang ini, ini, ini. Oh, gitu. Yang tiang ngerayu, tiang nyana Gusti kan main cewek. Deh, parah. Kita kan menghargai Gusti. Mana Gusti pang sing nyana? Ayo, dah. Pang tiangnya nyana. Aduh. Apa gending saya? Suba majanji ketemu di jalan. Iya, cara lindung uyah, ini kocak anjing. Bali tu sing bani, kaliwat galak, reramanan ini. Komplek aja, komplek aja, komplek aja, komplek. Bali yang kena, kena, luang rasane ketemu di jalan. Bebas ira demen, medemenan, memilih dija, dija cetang nasi. Offside, offside, offside. Ah, pelanggaran. Bagus, bagus. Yang kena begini. Ketemu seni di kamar tiang ni. Kita jadi mati berkali. Tiang kemila di jalan Bali. Lah jadi kemila. Saya tak tinggi. Ngas nih. Apa mama nih? Eh, Iya, udah apa sih? Nah, yang itu, Bli. Iya. Umah, eh? Nang luung, sung, umah. Main ada ini. Main. Saya sing juari, calune. Ya, calune. Balas, balas, masak sing isu. Ada Bali, ada Minang. Ada Bali, masih dini. Iya, ngasapa, ngasapa, ngasapa. Iya, ngasapa, Suba tawang lagune galak-galak, coba sare makan bawang-bawang. Lagu jani bungut bujur-bujur, jalan bungut ngidang-ngidang. Bungut lagu, dablak bungut lagu. Asam mundut kok. Wah. Ini lagu nuak sih, Kak. Nyedot asam mundut. Mau malu bungut deh. Puniki mesti badhe, kan. Panten cah jauh. Mapan niki nak tengahin lagi wasane pilih-pilih. Pilih-pilih adone nak luh di tengah apa dan pulau dingin. Di tengah. Nak apa? Apa maksudnya? Bok, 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 kodok, cak beli. Oh, iya. Masa aku, Bang? Dia kenal. Dia mana? Jangan anda macam-macam. Lawan. Balik. Maju. Kéngkén boleh muda apa ngelempoh? Kali, kali, kali. Eh, kurang ajar tuh ya. Makin puniki dulu. Iya. Engké tuh, apa nggak kudu kudu? Eh, nah, tapi engké dong, engké. Oh. Engké, engké. Tuh, yén aliang apa adané, apa lelung iko, sing gitu ujang nak luluh, ngingi lemang ke tengah pura, wéh. Nah, tapi ngingi lemang. Bahasa apa tuh ngingi lemang? Ngingi petang-petang. Ah, ngingi. Bahasa. Nak lo, nak lo ada ngingi petang. Apa tuh? Nyinyi peteng. Boleh mau kupat tuh? Bukan nyinyi peteng, sing nyinyi peteng. Apa? Nyinyi rasan buntut. Eh, rasan buntut, gaya arén. Aduh. Seman walék tuh. Apa itu? Sira. Sakit, sira ya sujatiné pangkan. Oh, napi wastané? Sangkaning niki, wuk, buron. Padahal pang jelema yang jelema ampun yang mulih kan. Bener aja ya? Eh, enggak, pokoknya takon-takon. Takon, takon, ada patut. Sira jeroné wénten mriki? Nah. Napi jeroné? Saya dari Banjarangkan, ini hubungan ini. Oh, di Banjarangkan. Ulih, ulih, Bu, takon. Saya kok gedeg sama Anda ya? Kamu gedeg, kalau ada Cina yuk. Bisa alu. Saya begitu ngapa anak ke sentral berat deh. Dan yang ke sentral. Hah? Sini ada di bangké. Mumpung misi bangké-bangké ini, jauh bangké-bangké. Nah. Wah. Eh, biasa betul. Sejebak Banjarangkan, niki wénten lasan buntut. Wénten ikan. Ajeng lasan. Niki wénten lasan buntut. Ati uli duni beli lasan buntut apa? Niki nggih, tiang nyak dadi bangké. Kalau iya pang nyak nyurung. Sing nyak nyurung. Nggih. Nyurung. Nyurung bangkéné. Nyurung apa? Nyurung, nyurung, kéndoang, kéndoang. Nyurung. Nyurung, nyurung lasan buntut. Oh, tidak bisa. Oh. Tidak bisa, tidak bisa. Berarti you nyok. Kalau nyurung ini, ya, nah, semuanya nggak usah ikut. Ya, bapak aja sendiri, bapak. Siap. Siap. Engkén. Ondén. Ondén. Eh, ondén. Ondén tawang. Sepak, ya. Beli, beli sareng teh telu. Li, li sareng lu. Li, lu, ya. Li, beli jak lu. Li apa? Cenik, cenik. Li, li, wo. Li, jak lu. Li, wo. Li, wo. Ate lu. Ate lu. Ah, li, wo, ada ate lu. Amun, amun ngoyong, cucuk, cucuk. Iya. Cucuk. Hah? Majucuk. Oh. Zaman walék nih, nih. Mutang apa sih, nah? Nah, bagus, ijo alih cacat, nah, bagus. Oh, cacat, nah, bagus. Cacat buntut. Dewa. Ben, ayamnya nggak banyak, nggak walas, janyuk, kena. Eh, Bang Eki, buka besi. Oh, gitu, nah, nah, nah. Apa lagi? Makin pedih, ini makin. Makin apa darah cacat ini? Oh, sabar, ini maju, maju, maju. Ini tak ya, tak ya. Kita nggak tahu pedih, ini. Ya, jerat yang nawaga. Nah. Nah, jerat. Hei. Banyak. Kemudian kalau ada oleh ini. Nah, kene nak halus, nak nang raos. Udah di pedih. Patut nak dua cek oksak, Bang. Titiang wantah widadari, kaselasih aran titiang. Jero, jero anak lanang sareng ketiga puniki, panggih titiang niki, jero niki ring pura dalem. Titiang puniki nénten sios wantah paragayan widadari. Titiang puniki. Nah, widadari sih, itu dedalu sih. Widadari. Ini dong, ini dong, banyak banget. Lasan buntut. Nah, punya tadi, menikah sepan Kresna dengan lagi, jangan wayang gadang dengan lagi. Wayang gadang. Mana tepuk orang Kresna. Wah. Ini buang, ini buang awak, ini mati aku. Menjak, oh, Hah? Nanti nanti buang awak. Menjak tadi. Ya, nanti. Dah, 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 oke, dah. Kecuali lasan buntut. Lasan buntut, get out. Apa, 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 apa? Oke, oke. Lain, jangan kan. Main malu. Takon malu, ya, sebenarnya. Takon malu. Jero, jero anak lanang sareng begitu. Iwawu titiang sampun matur. Titiang puniki wantah paragayan widadari, pun wénten jero sareng tentu sareng kumis lasan. Lasan, lasan buntut kumis lasan. Aduh, ya.